muy rasposo. Se amarra. Cuando el Hans se embarra. Y se ¿Qué? Cuando el papel es muy respuesta cuando el Hans se embarra. Va a ser el jarabe. Mierda. Hans, ¿no tienes? ¿Qué? El Hans está bien peludo. Y la... A ver, otra vez. ¿Quién empieza? Yo. pero ahora No, ya. el ¿Puedo? teléfono descompuesto. No, Ay, ese. sí, güey. Porque estamos No muy lejos mames. todos. No, el teléfono descompuesto no, porque luego adrede le cambia. Ya empieza, Aranza. ¿Ya? Sí. Había. Ay. Había dos. Dos fogatas. Había dos fogatas. ¡Yo! Había dos fogatas que... Había dos fogatas que hacían. Había dos fogatas que hacían fuego. Había dos fogatas que hacían fuego y. Había dos fogatas que Bárbara, es como que hay una cosita en el ojo. ¿Qué? Ya, Había por eso dos estaba fogatas que hacían fuego y que dice. se quemaban. ¡Bernie! ¿Quiénes son? Había dos fogatas. Había dos fogatas que hacían fuego y se quemaba. Habían dos fogatas Uy, ¿por qué no que pones música, hacían fuego y se quemaban con. Había dos fogatas que. ¿Qué? Hacían fuego. Que hacían fuego y que se quemaban. Con. Con fuego. Como fuego, fuego, fuego. Que se quemaban con gas. No, güey, algo. Acá entró una canción. Ay, cantó una canción. Las fogatas, güey. Ay. Declamamos canciones, güey. Que la Ojos. Bárbara empiece. Mon, amor. No importa que no, Ok, que no empezamos te acá, las... estoy O sea, primero. tú una que más o menos... Ay, el chilo, el chilo, el chilo. ¿Salchicha? Que no sé. ¿Mi salchicha? Con manchas. ¿Mi salchicha? No, mi salchicha. Mi salchicha. O sea, ¿y tú salchicha? Mi salchicha es. Amorosa. Mi salchicha es grande. ¿Qué? Oigan.